Oled sa vahel mõelnud, mis on hea kohtingu retsept? Just teab, et Mari meeleolu loovad õiged asjad. Ja et särk oleks puhas. Aga võib-olla meeldib Marile lihtsalt teada, kus kohas, mil viisil valmib toode. Tekstiilikaubast pool on toodetud puuvillast. Sellest omakorda pool geneetiliselt muundatud taimedest, mida kasvab 16 miljonil hektaril. Geneetiliselt muundatud puuvill peaks olema kahjurikindlam ja mürkide kasutamine vähenema. Paraku võivad endised kahjurid asenduda uutega ja mürgikogused põldudel jäävad samaks. Puuvill hõlmab murdasa haritavast maast, kuid seal kasutatakse neljandik putuka mürkidest. Seda on 2 miljardi euro eest aastas. Ehk suure kaubalaeva lastijagu mürkke. 35 000 tonni. Näiteks mürgi aldikarb tilgast piisab, et täiskasvanu surmata. Kahjurimürgid on ohtlikud põllutöölistele ja mõjuvad laastavalt ka elusloodusele. Need tapavad ka põllule kasulike liike. Kemikaalide mõju ei piirdu maismaaga. Need kahjustavad veekogudesse uhutuna sealseid ökosüsteeme. Veerand sajandiga on kadunud kolmandik magevee ökosüsteemidest. Arenenud riigid tarvitavad arengumaade ökosüsteemi teenuseid. Kolmandik arengumaade elanikest kannatab veepuuduse käes. 70% magevee kasutusest läheb põllumajanduse tarveks. Üksi särgijagu puuvilla vajab kuni 100 vannitäit vett. Tihti on niisutussüsteemid vähe tõhusad ja 60% veest kaob põllule jõudmata. Selline tootmine. Eurooplastena hõivame planeedi kõigist hüvedest kolmandiku. Majanduslik kindlustatus tähendab privileegi ja võimalust vältida lõikelilli ja plastpakendid, mis on toodetud januste maade veeressursi arvelt. Hoiduda röövelikult püütud mereandidest. Vältida sellised maiustusi, kohvisorte ja küünlaid, mida toodetakse vihma metsad arvelt. Juss aga alustab sellest, et vahetab välja vana räpasevõitu särgi ökopuuvillast riide vastu, mille tootmine aitab säilitada elurikkust ja muldade väärtust. Ja ei ütle ära taaskasutatud materjalidest. Vahel aga otsib kodumaisest linast ja kanepist loodussõbralikult toodetud alternatiive. Puhta südame ja särgiga. Meeldib Juss Marile veel rohkem.